Okay, let's see the next properties. The complement of an event E. Okay, the complement of an event E is the set of outcome in the sample space that are not included in the outcome of event E. The complement of E is denoted as E bar ataupun E apostrophe. Okay, so sebelum ni kita dah tengok apa dia maksud complement of event. Okay, let's say we have tadi dalam kita punya bungkusan ni ada guli warna kuning, hijau dan purple. So kita ada 3 event. Event yang pertama kita dapat guli warna kuning. Okay. Event yang kedua adalah kita dapat guli warna hijau. Dan event yang ketiga adalah kita dapat guli warna purple. Katakanlah event dia adalah event Y, event G dan event P. Okay. So bila saya bercakap tentang the complement of event Y, okay, event Y adalah event kita mendapat guli berwarna kuning. The complement of event Y adalah the event bila kita tak dapat guli warna kuning. Okay, the complement maksudnya pelengkap kepada event Y. Okay, so event Y tadi adalah event di mana kita mendapat guli warna kuning. So pelengkap kepada event Y adalah event di mana kita tidak mendapat guli warna kuning. So dalam kes ni, event kita tidak mendapat guli warna kuning adalah this one. Dapat guli warna hijau dan dapat guli warna purple. Okay, so this one is the complement of the event, di mana complement of the event ni outcome dia tak berlaku dalam event Y. Okay, so sebagai contoh, when a die is rolled, okay, the sample space consists of outcome 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bila kita baling dadu, kita ada sample space, kebarangkalian ataupun the possible outcome yang kita akan dapat sama ada nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5 atau nombor 6. So katakanlah event E adalah event kita dapat an even number. So dia bagi tahu dalam bila kita rolling a die, kita campak dadu, kita punya sample space adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6. So this one is the possible outcome yang kita akan dapat bila kita baling dadu. Okay, katakanlah kita ada satu event E, di mana event E ini adalah event kita mendapat nombor genap, even number. So apa dia outcome nombor genap? Sama ada kita dapat nombor 2, atau kita dapat nombor 4, atau kita dapat nombor 6. Ini adalah outcome event E. So apa dia event E complement? Adalah semua outcome yang ada dalam sample space tapi tak ada dekat dalam event E, iaitu 1, 3 dan 5. So ini adalah the complement of event E, pelengkap kepada event E. Okay, so when we said about the complement of an event, the probability of the complement tambah dengan probability of that event must get equal to 1. Okay, probability untuk event, kalau kita tambah dengan the probability untuk dia punya complement event, dia mesti dapat sama dengan 1. Okay, sebagai contoh, kalau tadi dalam kita punya case contoh sebelum ni, kita ada probability event Y sama dengan 23/64, probability dapat guli warna hijau sama dengan 20/64, dan probability kita dapat guli warna purple bersamaan dengan 21/64. So kalau saya tanya awak, apa dia probability kita dapat guli warna kuning? Awak akan jawab 23/64. Apa dia probability kita dapat guli yang bukan warna kuning ataupun complement of event Y? Sepatutnya adalah 1 tolak dengan 23/64. Awak akan dapat 41/64. Ataupun, okay, we know that the complement of not getting yellow colour means that dapat green dan dapat purple. So kalau awak tambah dua-dua ni pun, awak akan dapat probability dia adalah 41/64. Kerana apa? Kerana probability of one event kita tambah dengan probability of its complement, kita mesti dapat equal to 1. Itu adalah the next property. Okay, the next property.
Okay, so kalau kita nak cari probability untuk a complement event, kita hanya perlu ambil satu, kita tolak dengan probability of that event. So kita akan dapat apa dia probability untuk complement event. Okay, so if the probability of an event or the probability of its complement is known, then the other can be found by subtracting the probability from 1. So kalau kita tahu salah satu daripada probability tu, so kita boleh cari lagi satu. Contohnya, kalau kita tahu probability nak dapat green iaitu 20/64, okay, so kita boleh cari apa dia probability untuk tak dapat green. 1 tolak dengan 20/64. So kita akan dapat 44 per dengan 64. Okay, so this is how we want to find the probability of the event or the probability of its complement, and we need to know that the probability of an event plus with the probability of its complement must get equal to 1. So itu benda yang awak kena ingat. Okay, so kalau awak tengok dalam contoh, probability kita nak dapat green punya guli warna hijau adalah 20/64. So probability untuk kita tidak mendapat guli warna hijau is either kita tulis macam ni atau kita tulis macam ni, dua-dua menandakan dia adalah complement of the event. Okay, so the probability untuk dapat green tambah dengan probability untuk tidak dapat green mesti dapat equal to 1. Dia mesti dapat equal to 1. Kalau tak dapat equal to 1 tu maksudnya ada somewhere wrong. Okay, alright. So itu adalah property. Next, kita nak tengok a few basic operations dalam probability. Okay, the first one we have the union. Okay, so the union of event A and B denoted by A union B. So ingat kalau union, okay, kalau union dia punya simbol adalah U, union. Okay, A union B maksudnya event A union dengan event B, and read as A or B. Kita panggil union ni sama ada union ataupun or. Kita sebut A union B ataupun kita sebut A or B is the event consisting of all outcome that are either in A or in B or in both event. Okay, so bila kita cakap tentang event A union event B, outcome dia adalah kesemua outcome of event A ditambah dengan kesemua outcome of event B. Okay, for example, let's say kita ada rolling die again, campak dadu. Okay, katakanlah, okay, sample space untuk rolling die adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Katakanlah event A adalah event mendapat nombor genap. So, kita punya outcome 2, 4, 6. Event B adalah event mendapat nombor ganjil. So, kita punya outcome 1, 2, 3. Okay, if I tells you about A union with B ataupun A or B, the outcome will be all outcome of A and all outcome of B together, all together. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Semua sekali. Okay, kalau saya kata event A adalah event dapat nombor genap, so kita ada outcome kita 2, 4 dan 6. Event B adalah event nombor kita kurang daripada 4. So nombor kurang daripada 4 kita hanya ada 1, 2 dan 3. Okay, based on sample space So kalau saya cakap dekat awak, apa dia A union B ataupun A or B, so awak kena senaraikan semua outcome dalam A dan dalam B. So dalam A kita ada 2, 4, 6. Dalam B kita ada 1, 2 dah ada kat sini, tak payah tulis, 3. So ini adalah A union B together with B ataupun A or B. Okay, so when we talk about union, it means that the event mestilah consist of all outcome yang ada dalam A, yang ada dalam B dan juga yang intersect antara A dan B, kesemua sekali. So itu adalah union. Okay, union of the event.
Okay, where outcome belongs to either event A or B or both. Okay, outcome dia mestilah ke semua. So itu yang pertama. Yang kedua, when we talk about intersection. Intersect. Okay, when we talk about intersect. Okay, tadi kita cakap pasal union. Now we want to talk about intersection. So what is the intersection of event A and B? The intersection of event A and B adalah event yang consist of all outcome that are in both A and B. Okay, outcome dia must belong to both. Mestilah kepunyaan kedua-duanya, A dan juga B. Okay, so kalau intersection tadi kita tulis sebagai kalau union tadi kita tulis sebagai A union B, bila intersection dia adalah A intersect B, simbol dia adalah macam bentuk N. Dia bukan macam ni dia macam ni je. Okay, macam bentuk N. So itu adalah intersect. So apa dia intersect? Intersect adalah event di mana outcome dia adalah kepunyaan kedua-dua A dan B. Okay, contoh. Kalau kita rolling a die, kita punya sample space adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Katakanlah event A adalah event di mana kita mendapat nombor genap. So, outcome kita adalah 2, 4 dan 6. Dan event B adalah event kita mendapat nombor kurang daripada 4. So, kalau awak tengok dekat sample space ni, nombor kurang daripada 4, kita ada 1, 2 dan 3. Okay, so kalau A union dengan B, dia punya outcome adalah kesemua yang ada dalam A dan B. So, you have 1, 2, 3, 4 and 6. Okay, kalau kita bercakap tentang A intersect B, awak kena tengok dalam A dan B ada tak outcome yang common. Common tu maksudnya sama. So, kalau you see here, okay, dalam A kita ada 2, dalam B pun kita ada 2. Maksudnya the outcome that belong to both A and B adalah 2. This one is the A intersect with B. Okay, di mana outcome dia mestilah kepunyaan kedua-duanya. Okay, kedua-duanya ada 2. So, 2 lah A intersect with B. Okay, so itu adalah intersection. Okay, so kalau kita nak cari probability of intersection, kalau kita nak cari probability of A intersect with B, we also can use the formula of bilangan A intersect B bahagi dengan bilangan sample space. Sebab apa? Dia hanya melibatkan bilangan outcome yang ada di tengah-tengah ni. Intersect untuk kedua-duanya. Okay, so kalau kita nak cari probability dia, ambil probability intersection outcome ni bahagi dengan bilangan sample space. So itu adalah probability of A intersect with B. Okay, so itu adalah operation kedua di mana kita ada intersection. Tadi kita tengok union, now intersection. Apa beza union dan intersection? Kalau union, the outcome must be belong to A, belong to B and belong to A and B, kesemua sekali. Tapi kalau intersection, the outcome must belong to both A and B. Okay, mestilah outcome yang belong kepada A dan belong kepada event B. Okay, and then we also have the complement of event A. Yang ini kita dah bagi tahu. Okay, tadi saya dah cakap, saya ulang balik semula. The complement of event A ataupun kita guna simbol A complement, A apostrophe ataupun A bar, mana-mana. Okay, adalah event di mana outcome dia ada dalam sample space tapi tak ada dalam A. Okay, contoh, kalau kita ada sample space rolling die 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kalau kita ada event A adalah event di mana kita mendapat nombor genap. So, kita ada 2, 4 dan 6. So, A complement adalah outcome yang ada dalam sample space tapi tak ada dalam A. So, dalam sample space kita ada 1, tak ada dalam A. Kita ada 3, tak ada dalam A. Kita ada 5, tak ada dalam A. So, ini adalah outcome untuk A complement.
Okay, so A complement adalah outcome in the sample space that are not contained in event A. Okay, next we have a mutually exclusive event di mana event A and B are said to be mutually exclusive if they cannot both occur simultaneously. Okay, dia tidak boleh berlaku simultaneously, which is they have no outcome in common. Okay, apa maksud dia? Kalau kita lukis Venn diagram, dia akan dapat macam ni. Okay, kita akan dapat macam ni. Ini event A dan kita akan dapat event B macam ni. Ni adalah event B. Ni adalah Venn diagram dia. Di mana mutually exclusive maksudnya there is no outcome in common. Tak ada outcome yang A dan B ni kongsi. Kalau awak tengok dekat sini ada outcome di mana A pun dia punya, B pun dia punya. Okay, tapi kalau mutually exclusive adalah event di mana there is no common outcome between A and B. Tak ada outcome yang sama antara A dan B. Means that the number of A intersect with B is equal to 0. There is no A intersect with B. Tak ada. Okay, tak ada outcome yang dalam A sama dengan dalam B. Tak ada. Dia semua berbeza. So, bila keadaan macam ni, di mana A intersect with B is equal to 0, we call this one as a mutually exclusive event. Maksudnya, event ini tidak boleh berlaku serentak. Dia berlaku berbeza-beza. Alright, so itu adalah a few operation dalam